kha sung pen ka hun tawpna dih tuni ahi a, maitak ciang siate hong kigualto zel dih inah, tutunga Bible study kong piak pen keimah mah inah ka experience kiat leh a thupi mahmah, hih upna lakah a thupi ka sak mahmah zang pah dia hong ka deih a min siangtho ahi a. Tua min siangtho pen Israelte Pasian ahi a, tun tua min siangtho a zang theite dia gualzawhna bek tham lo tuni inah a thokik Jesu i Pasian i min pen a siangtho. Tu kana min siangtho om lo ahih manah a min siangtho hi tak ciangin ah Marka 10, tua min pen tuni a hiah khatna a min siangtho, min siangtho pen na ciapteh dih un ah, YHWH pana a kipan ahi a. Hih pen Israel ten tun Lai Siangtho a siam penpente na leng inah tu pan tu kan a bang hia a kan dih om tuan lo hi. Tu pan a hong pia min siangtho pen tuni i zat dia tun leitungah Topa pahtawi a, kha tang a, lam a, dian a, kha nasep a thupi tampi tak om mah taleh a min siangtho a thei lo mi tampi tak om hi. Tua man tuni inah a min siang, a min a kituh i hi a, a min bek tham lo inah gualzawhna min ahi a. Tua min a neipa pen tuni inah a khatna ah min siangtho YHWH pan kong pat ahi a. Tua a min siangtho pen hih Pasian min pen a kilawhna min gensuk gensuk amah man gen vet lo, keimah ka hi a ci ngiat Pasian hi. A keimah bek a kithei ahi ve. Moses tung ahi zongin Moses in ah Topa kiangah a nehta a min, nang na thugen teng a man kong gen thei ding, na min bang hiam cin, keimah kicipa ka hi cih bek in a gen to ahi a. Tua man tuni in a min siangtho, tua min siangtho a neipa a min pen deihtakin a miten, Israel miten, Judah miten a min na phuakphuak, na phuakphuak min tampi tak, Jehovah Jireh, Jehovah Tsidkenu, Jehovah Shalom, Jehovah Shammah, Jehovah cih bang dan in, Jehovah Elohim cih bang in ah, Jehovah El Shaddai, Elohim cih khawng ci in ah a na ci toto a. Tua min siangtho pen amau lawhna bek la min siangtho kipulak vet lo hi. A yang nin na nung ni tak ka min, min siangtho ci in ah Elohim a cih pen Pasian a cihna hi a, Adonai cih zong Topa a cihna, Topa a cihna mah hi a, El Shaddai cih zong God Creator, a piangsakpa a cihna hi na, takte El Eloi cih zong a sang pen Pasian a cihna hi na, takte El Olam, Everlasting Father, God, tawntung Pasian cihna tu bang dan a na hih toto a. A min pen kithei lo in a tawpna tak ciang na viral ka ciang khangno ten thei dih vua, a kikal a min a pian theihna dia A O, I E W cih, bang e, O cihte a hih tak ciang Jehovah Pasian. Jehovah Pasian cihna dia YHWH pen, Y pen J a hong laih in ah, W pen V a hong laih tak ciang na, a kikal uh tai Jehovah hong suak in. Tu dan ahi a, Jehovah Jireh, Jehovah Shammah, Jehovah Nissi, Jehovah Shalom, Jehovah Sabaoth, Jehovah Masedis cih khawng, Jehovah Tsidkenu cih pen tua lan leng saksak maw, Sia Thawng Kham Kim phuah. Tu bang dan ahi a, tu bang dan teng pen mite lawhna bek hi cih pen tuni na theih din ka deih a. Tua ciang na, Jesu, a min pen Jesu phuak dih ci-in ah, mihing bang pai Tapa min pen vanglian Pasian tawntungpa a min Emmanuel Jesu na phuak ciang cu Jesu zong a kiphuah takte Jesu a min sel dih, Jesu min tampi tak na omsuk ahi a, tua manah Jesu a min nei mi sagih bang giat, kua bang a na omsuk a. Ahi hang ei a pa pen amah hong gen pen Sawltak Paul tungah gen ahi zongin, Peter te a zat ahi zongin, tu ciangin ah a sih dia kua, note in kua zong nei vuam a cih tak, nai khua mi Jesu ka zong ahi ciah, keimah ka hi ciah, amah a kipulakna pen nai khua mi Jesu ahi. Halleluiah. Tu ei a Pa pen Nazareth khua a mi Jesu ahi cih pen theih ding hi. Tuate i thunget tak ciangin ah Nazareth khua a mi Jesu min tawh thu kong ngen hi na cih uh pen a man thungetna ahi. A zang thei kitam nai lo in ah ka gen zawh zong a kal khat bek tua, kal tawh kal khat bek a pha ahi a. Ciang kha lamah a kidim diakten le a thumangten Nazareth khua a mi Jesu cih pen tuni i zat ding ka deih hi. I vekpi in hong zui vo le, Nazareth khua a mi Jesu min tawh thu kong ngen hi na cih ding uh hi. Tua ciang lungdam i ko takte zong Nazareth khua a mi Jesu min tawh lungdam thu kong ko hi. Nazareth khua a mi Jesu min tawh ka hun ka vaite kong ap hi. Tun laitak a no hia hun ap dei khawng pen kong ngen hi va cici lai zong hoih lo ve. Ai ap tak thei a min mate ap dei pen tunin tun na zat theih ding un tu ka deih mahmah. Dawi a kihawl khakte Nazareth khua a mi Jesu min tawh thu la kau sawn, Nazareth khua a mi Jesu min tawh pai khan cih pen nasiatakin tunin ahi laitak khangnote zong khatkhat in hong zang thei ta. Ina ka lung a dam mahmah. Ka siapihte zong ka gengen a zang thei nai lo om lai. Sia Sangpi bang zong Topa Pasian om a cih ngam khat hong khup zel e maw, Sia Sangpi tawh om lai pen. Deihta mai. Takte Sia Vung zong te ta kipuah pha le. Deihta hong zangsak, hong zang le a zi bang tung pah ding. I thungetna pen a man tak hi kei le, a sen hi tak kei le, ai, ahi thei lo e. Ka cih takte maw ko i dawi kawl khak bua zong ve. Jesu min tawh pai khan cia ka hi ua le aman hong ga zu sai lo. Mun khat tawh in a mun khat en i ga le le khat vei bang pen. Ai a tawpna tak ciang ken bang ci dikam cin. Nang pen hih laitak na om ding om nawn, mun hong pia nawn lo ka om Nazareth khua a mi Jesu min tawh na kem ka cih le. Hih ciang dingin hong gen tu cia pai e. Pai, pai, pai mual suak e. A Jesu min khempeuh dawite na kihta hi lo hi. Sanggamte aw, tate tute aw, tu pen tunin i theih ding ka deih mahmah. Tu a min neipa pen tun en i thei a, tu Jesu i Pasian ahi a. A thokikpa pen Nazareth khua a mi Jesu hi, halleluiah. El Shaddai, Nazareth khua a mi Jesu ahi lo. Jesu dangte thokik lo hi. Ei a Pa pen a thokik ngiat Pasian ahi a, tunin tu min tawh nasiataka a min siangtho i zat dan ding. A min siangtho i zat dan ding a taka. Mate lian 16 a neu, Marka lian 16 a neu 17 hi zaw vakin. Thum mite tungah hih na lan bang ka piangsak ding uh hi. Keima min tawh dawi a hawlkha ding uh a, cina dam ding, kamthakin a pau ding uh hi. Gulte a man ding uh a, sihna gulte a dawn hangin gimna thuak kei ding hi, ci-in a gen hi. Ka min tawh a cih pen, a min pen Nazareth khua a mi Jesu, a min. A gen, a zang thei nai lote zong khial pah ding a, hi leng amau na sa de khial pah nai lo hi. Ahi hang tuni-in ah thu na nget uh ciang a man mahmah pen Nazareth khua a mi Jesu min tawh thu kong nget ci ko. Khat kum 3 sung ka tentan uh tak ciang a tawpna tek na thei ta uh mah. Kha lamah tu nen bel ni bang e, nai 1 nai 2 sung i lam pen sawt sa mahmah pawlkhat ten. Ko pen nitak nai 5 hun kipan. Zingsang nai 2 ba ka khawl uh ta khawl thei pan ka. Nai 5 pan nai 2 pen nai 8 sung hi in America gam bang hi leh nasep hun pen nai 8 sung piak tua sung a kikhawm thei zen hi ve ung aw. Tua sunga ka buaipih uh pen tunin Nazareth khua mi Jesu ahi. Mite in tu ciang dong hi a min a zang thei lo tampi tak om dia. Tunia ka deih pen a min siangtho a kici pen Nazareth khua mi Jesu ahi a. Tua min pen zat theih nadin tunin ah bang bang din kizang, cina damsak theih nadin. Halleluiah. Khatna, dawi hawlkhak nadin, misi phot nadin, thupha piak nadin, thungen nadin. Tua pen thupi mahmah in tunin ah hi thei leh a tua a ngai lo teteng in ah a ngai dih a deih zaw ai kai ve. I bawt teteng bangin zong hong pan dih ka deih. Ka tate, ka zite a kipan zong hoih takah a zat theih dih ka deih hi. Bang hang cih leh ko pen leitung pilna tawh Pasian thu na zong lo. Haina tawh. Maime cian na cian, Kawlten maime cian. Pasian a gupna pen haina tawh hong gum na cih mah banga, haina tawh a zong ka hi vua, Topa kiang thu ngenna ka ngah loh buang ko gamta ngam lo. A hiang mite in paikhia longsa deh tak hi hang, a min siangtho mah a zanga kalsuan ka hi vua, tun a tawpna takte, kha lama ko hun lai-a ci ni ngei, UPC ka suah ma vua, Jesu min tawh thungetna pen deihtak a ka kikankan uh teh, Mangten zong, Nazareth khuami Jesu a cih loh hangin ah, I pray in Jesus' name. Jesu minin kong ngen hi na ci a. Luseite ei sanga masa ahih manin, Isua minin ka dil a ci. Isua minin ka cih dan na gen a. Tua ciangin ah, dena ka gen mah bangin ah, ama hong kipulakna pen, Topa aw, nang kua na hiam ci a, sawltak Paul in a dot takte, na hong bawl siatsiat Nazareth khuami Jesu ka hi hi ci-in ah, Sawltak a lian 22 a neu 6 ah na pulak ahi hi. Johan a lian 18 a neu 18 khawng mai ta. Laitakah a nungzuite in ah Judas Iskariot in ah a hek tak ciangin ah Jesu man dia huan sungah va lut uh teh, Gethsemane huan sungah va lut uh ciangin ah, note in kua zong nei uh hiam ci a Topa Jesu in ah a dot leh, Nazareth khuami Jesu ka zong uh a cih tak, Nazareth khuami Jesu na cih uh kei ka hi a ci. A tua a min a pulak ngiat a nungzuite le tua a nungah om a man ding khempeuhte nungkikin a vek tua puk ziah. Puk zeizai, kha kham tawh kibang a. Puk zeizai mah in. Tua tawh ding kik. No kua zong nei uh hiam cih tak, Nazareth khuami Jesu ka zong uh hi a cih tak. Tuni in sanggamte, a vangliat dan a kigen thei lo a min pen leitung vantungah Sawltak a lian 4 a neu 16, tua mi tua min sim lo gupna hong pia thei vantung leinuai ah gupna hong pia thei Nazareth khuami Jesu min lo buang om lo a ci na giat ahi a. Tuni in ah hih thu pen tuni laitak pawlpi mite kiangah tuni a thukhup ni in ah hih teng hong pulak pat hi. Hoihtakin thu na ngen un la Topa kiangah. Tuni a Pasian khat bek a nung ni pia pen Trinity, oneness pan to khat pan to thum bang dia piang hiam cih a vekpi in ah kong gen suk a. A pian kum na leng kong gen a. Tu bang dan a tuni in ah hih Martin Luther in ah Roman Catholic Pope te i a man lohna 95 a ciat tawh a tai tak ciang pawlpi a dang panin ah Roman Catholic panin ah pawl dang piang hong pai kha hi a. Tu laitak hong pai kha khempeuhte i et tak ciangin ah pawlpi tampi tak hong pai kha hi. Pawlpi tampi tak hong pai kha hangin ah amau Trinity mah paikhiatpih veve uh hi. To thum gawm Pasian mah paikhiatpih veve uh hi a. Hong pawl pha tuan lo hi. Tua hong paikhiatpih ahih man tuni in pawl tu laitak Trinity um khempeuh ten tua paikhiat hun khempeuh uh amau mungin peuhin hong tum in ah hih laitak man lo sa Pasian khat thu man lo sa a paikhia uh ahi cin tun a tiamatpih uh cin a kipsak ahih man hih zong deihtak e Topa kiang nasiatak a thu ngen a Pasian kiangah hih thuman thutakte i theih ding pen tuni in hih UPC mi a kici sawltakte upna a nei khempeuh ten tun zong i pawlpi min ding pen ZPC nawn lo dia Apostolic UPC kici ngiat dia Apostolic cih takte sawltakte upna a cihna ahi a. Apostolic tun a min i laih laitak ahi a. Tua man kei bang tha ka ngah mahmah a. Tua man tuni in nang ei kei thangah hang, nang thangah ei upna man i sak hang, min man sa lo i ciangin ah min man a sak lohnate i phisian theih nadingin Pasian khat bek om a, Jesu Pasian hi a, a min mahmah Nazareth khuami Jesu ahi cih deihtak a tetti khan theih ding le mite kiang gen theih ding a lunggulh huai mahmah hi. Tuni in a kum 10 bang hih laitak a, kum 10 bang ZPC phuat a pha a, Pasian thuman thutak mite kiangah i gen sawn theih loh ding pen a dahhuai mahmah cih pen tuni in ah hih teng hong gen pak ka hi a. A maitak ciangin ah, Sia Thang a hiam khawng i vak in ah Bible study Ken Bible study ka cih pen ken ka theih nai loh, mite tunga ka muh leh Lai Siangtho sungah ka muh teng mah kong tentan kong piak ahi a, a siam bel siam kisak ing. Note tel theihna in siam kisak ing. Ahi hang ken tel cih taka tel ka hih man ken sihpih ngam pah lel e. Tua bang man tuni in ah i upna pen kha nasepna a tuamtuam, lamna diannate zong, a tuamtuam khuangtumnate zong, kha nasepna a tuamtuamte in ah hih hong kipsak sap lo a, tuate lawpna khawng hong bei thei a, a hiang hih thuman thutak i theih takteh tu in ah hong kipsak, hong gosak, hong sihtan dong a hong pansan, hong lakpih ding pen hih thute ahi cih pen Jesu min tawh hong pulak hi ing ei. Topa in a thakin thupha hong pia hen aw. Hun teng apna khat, lungdam kohna khat hong nei ning in, den tak ciangin ah thawhkikna thu, keimah sermon ding ka hih manin ah zong awng ngawh leng zong den taktak hong bah gawp vangin maw. Tun den taktak thawhkikna thu a manphatna gen leuleu ding a, kam khat kam nih ka gente, ka gen siam lohnate na leng na ciapteh thei ding uh ve. Sawbuate bang hia, Thangpi a ci, cite khat pen aman ka thugen pen na ngai peuhmah a nga mang a ciapteh pen ka kam khelh teng e, ka pau khelh teng. Na hi takte ciam ding na zatte man mi nui bilbel maw. A hang tu bel zong ke heh tuan keng e. A hiang a hoihte, a hoih lote sang a hoih teng mah ciamteh zaw in nuntakpih theih in Topa in thupha hong pia inla, lungdam kohna khat hong nei ning. Topa ka lungdam. Tuni Topa nangmah leitung khempeuh zo zo a Topa na thawhkik ni siangtho ni in Topa Pasian aw, na min siangtho hanga gualzawhna, na min siangtho ka zat uhte dawite hawlkha a, cina damsak a, misi thosak a, na lamdang tampi takte a bawl thei din thupha nong piakna minte tunin Topa a tawpna hi ta a, kal khat sung ka tentan uh min siangtho sungah nangman Topa kote kiphum hi. Tu nangma min siangtho a zang siam din, a tel din thupha nong piak din hehpihna kong ngen hi. Kei zong gen sawn siamna bek tham lo a, mi tampi tak huh zo din ka hilhna ding uh hi laitak mi tampi takte, pawlpi mite le Topa thum lo tampi takte ka hilh sawn theihna ding zong thupha nong piak a nong gualzawhpih nang din san manpha tawh hong lei. Nai kuam mi Jesu na min siangtho suang na hehpihna ngenin lungdam thu kong ko uh hi. Lungdam e le na ding kei un la na tu mang vu. Zun khawng thau vu.